Matthai Thawngṭha dal 15nak, caang khatnak in caang kuanak tiang, a cungtlangpi pupa cawnpiaknak. Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu saya pawl kha Jerusalem khua in an ra i Jesuh cu, "Zeicahdah na zultu hna nih kan pupa phung an buar? Rawl ei lai ah a phung bantukin an kut an i ṭawl lo," an ti. Jesuh nih cun a thawh ve hna i, "A si ahcun zeicahdah nannih zong nih Pathian nawlbia kha nan buar ve i nanmah cawnpiaknak lawng kha nan zulh kun? Pathian nih cun na nu le na pa kha va upat hna. Na nu siseh na pa siseh a congoihmi cu thah siseh tiah a ti. Sihmanhsehlaw nannih nih nan cawnpiak hna ning ahcun mi pakhatkhat nih a nu maw a pa maw bawmhnak ding caah zeilo thil a ngeihmi cu hihi cu Pathian ta a si a ti ahcun a nu siseh a pa siseh a bawmh hna a herh ti lo nan ti. Hihi Pathian bia zei i nan rel lo ning le nanmah cawnpiak ning lawng zulh nan duh ning cu a si. Nannih mihrokhrawl hna, nan kong Isaiah nih a rak chimmi hi a hmaan hringhren ko. Hi mi hna nih hin an kaa lawngin an ka upat, sihmanhsehlaw an lungthin taktak cun an ka hlat ngaingai, tiah Pathian nih a ti. Annih nih mi serchom nawlbia kha Pathian nawlbia bantukin an cawnpiak hna caah an ka biaknak hi zeihmanh a ṭhahnem lo, tiah Pathian nih a ti, tiah a rak chim, tiah a ti. Matthai Thawngṭha dal 15nak, caang hranak in caang kulnak tiang, a cungtlangpi minung a thurtertu thil. Cun Jesuh nih mi zapi cu a sinah a kawh hna i, "Ngai u law hngalh i zuam hmanh u. Mi cu a kaa chung i a lutmi nih a thurter lo, sihmanhsehlaw a kaa chungin a chuakmi tu nih hin a thurter," a ti hna. Cun a zultu hna kha a sinah an ra i, "Na chimmi nih Farasi mi an thin a hunter ngaingai hna kha na hngal maw?" an ti. Jesuh nih cun vancung khua i a ummi ka Pa nih a phun lomi kung paoh cu phawi an si ko lai. Annih cu nan hna i hnawh hna hlah u. Hruaitu mitcaw an si ko. Mitcaw nih mitcaw kha a hruai ahcun an pahnih in khor ah an tla tawn, tiah a ti. Peter nih khan a hun i thawh i, "Hi tahchunhnak bia hi a sullam kan chim tuah," tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, "Midang nakin nan fim deuh hlei lo hi ta. Nan hngal kho lo maw? Mika chung i a lutmi thil paoh cu a paw ah a lan i a lengah a chuak ṭhan ko. Sihmanhsehlaw kaa chungin a chuakmi thil cu lung chungin a chuakmi thil an si i cu hna nih cun mi cu an thurter. Zeicahtiah lai a nawntertu, nulepa sualnak a tuahtertu, thil ṭhalo dangdang a tuahtertu, a firtertu, lih a chimtertu, mi a congoihtertu, ruahnak ṭhalo vialte cu a lung chungin a hung chuakmi an si. Hihi mi a thurtertu cu an si. Sihmanhsehlaw rawl ei lai kut ṭawl lo nih cun mi a thurter lo, tiah a ti. Matthai Thawngṭha dal 15nak, caang 21nak in caang 28nak tiang, a cungtlangpi Jentail minu zumhnak. Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Tiar le Sidon khua pawng ram ah khan a va kal. Cuka ram i a ummi Kanaan minu pakhat cu a sinah a ra i, "David fapa, ka zaangfah tuah. Ka fanu cu khuavang nih a tuah i awlokchong in a um ko," tiah fakpi in a au. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh a let lo. A zultu kha an ra i, "Hi nu hi kalter ko. A kan zul lengmang, a kan au hnawh lengmang i hna a kan hnawh," tiah an ti. Cun Jesuh nih cun a vun leh i, "Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu," tiah a ti. Cu tikah minu cu a ra i a hmaiah khukbil in a kun i, "Bawipa, ka bawm ko," tiah a ti. Jesuh nih cun ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo tiah a leh ṭhan. Minu nih cun cucu a si taktak ko Bawipa, sihmanhsehlaw bawi cabuai cungin a tlami rawl ṭilṭawt cu uico nih a ei ve tawn ko hen pei tiah a leh. Cucaah Jesuh nih cun nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kan tuahpiak ko lai tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam. Matthai thawngṭha dal 15nak caang 29 nak in caang 31 tiang. A cung tlangpi Jesuh nih tampi a damter hna. Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Galilee rili kam hrawngah khan aa chawk. Tlang cungah a kai i a ṭhu. Mi tampi a sinah cun an ra i kebei le mitcaw le kutzeng le a holh kho lomi hna le mizaw dang tampi kha an ratpi hna i a kehram ah khan an chiah hna i a damter hna. A holh kho lomi an holh khawh le a zengmi an dam le kebeimi an kal khawh le mitcawmi nih khua an hmuh ṭhan kha an hmuh hna tikah mi zapi cu an khuaruah a har i Israel Pathian kha an thangṭhat. Matthai thawngṭha dal 15nak caang 32 in caang 39 tiang. A cung tlangpi thongli rawl danghnak. Jesuh nih a zultu kha a auh hna i, Hi mi hna hi kan sinah nithum an um cang i atu cu rawl ei awk an ngei ti lo i ka zaang an fak ngaingai. Rawl loin annih tlunter cu ka duh lo. Lampi ah an va buhri sual lai, tiah a ti. A zultu nih cun an thawh i, Hi ramcar ah hin zeitindah minung hi zat pek awk rawl cu kan hmuh khawh lai, an ti. Jesuh nih cun changreu zeizat dah nan ngeih tiah a hal hna i, hlum sarih le nga hme tete tlawmte tiah an leh. Cucaah Jesuh nih mi zapi cu vawlei ah khan a ṭhutter hna. Cun changreu hlum sarih le nga kha aa lak hna i Pathian sinah thla a cam i a cheu hna i a zultu kha a pek hna i a zultu nih mi zapi kha an pek hna. An dihlak in an ei i an i khim. A zultu pawl nih khan a ṭilṭawt seisarih an khomh. A eimi cu nu le ngakchia chim loin pa thongli an si. Cun Jesuh nih mi zapi kha a tlunter hna i lawng cungah a lut i Magadan ram lei ah khan a kal.